i stablo. Mahovina je uvijek na sjeveru, a nikad na jugu. Tako tjera od stabla tugu. Ono se s mahovinom sprijateljilo na hladnoj strani. Nju je udomilo da se ne bi prehladilo. Mahovina ga grije kao topli kaputić dok vjetar vije. Zašto bi stablo drhturilo kao promrzli ptić, a i zašto bi ljuto bilo što se vrijeme promijenilo i jer se sunce na drugu stranu skrilo. Stablo je jako sretno što se prehlade spasilo, a mahovina u hladnom vjetru i tamnoj sjeni